Hey. Hey, TK. Alpha on the brick. Umntwana ngamazolo ngibuyela izolo this week ngenza imhlola hey, ngenza imhlola this week, ngenza imhlola hey, ngenza imhlola. Umntwana uyashisa chichinana, wenza njalo, finish, very good, excellent. Umntwana uyashokha vele ngamashokho, angikho show, angikhohlwanga, dlala slow, bazodliwa imali. Umntwana uyi-round okwebhodlela lekhokwe, ngathi yi-2 litre kumbe yi-1 litre, msho yi-20 litre litha kumbe amathanga. Umntwana uyashisa chichinana, wenza njalo, finish, shak shak shak, very good, shak shak shak, thinta so, shak shak, lokho kuyatshisa igetsi lechayina. Umntwana uyasinda vele ngamathanga, slow, shak shak shak, lokho kuyatshisa igetsi lechayina. Umntwana uyasinda vele ngamathanga, shak, slow, shak shak shak. Umntwana ngamazolo ngibuyela izolo this week ngenza imhlola hey, ngenza imhlola this week, ngenza imhlola hey, ngenza imhlola. Umntwana uyashisa chichinana, wenza njalo, finish, very good, excellent. Umntwana uyashokha vele ngamashokho, angikho show, angikhohlwanga, dlala slow, bazodliwa imali. Umntwana uyi-round okwebhodlela lekhokwe, ngathi yi-2 litre kumbe yi-1 litre, msho yi-20 litre litha kumbe amathanga. Thinta ngakho phansi, dlala ngakho slow, guqa ngedolo, shak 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 shak. Umntwana uyi-round okwebhodlela lekhokwe, ngathi yi-2 litre kumbe yi-1 litre, msho yi-20 litre litha kumbe umntwana uyashisa chichinana, wenza njalo, finish, very good, excellent. Umntwana uyashokha vele ngamashokho, angikho show, angikhohlwanga, dlala slow, bazodliwa imali. Umntwana uyi-round okwebhodlela lekhokwe, ngathi yi-2 litre kumbe yi-1 litre, msho yi-20 litre litha kumbe amathanga. Lokho kuyatshisa igetsi lechayina. Umntwana uyasinda vele ngamathanga, shak shak shak.